العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sanglit iban pudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam iban salawat pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In mahuli niya, hitukbal namu' in pagsarang-sukul kaniyu katan, sarta' yari kitaniyu nakapagpaymata ha adlaw ini, labi luba' ha sarayaw-rayaw tampat, amuna in maklum kātu'niyu masjid sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, dayn ha manga parkala' muna hikapatumtum ku pa baran ku, lapay na kaniyu. Ha bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Muna-muna, kumawa' kitaniyu panguntangan, pangadjian ha ayat nasabbut natu'. Bang natu' dungdungan muna in ayat yadtu, diyaak kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, papapusan kātu'niyu in papartinangun kitaniyu amal salih. Sabab biya' na sin agi nasabbut kātu' ha khutba kaina, in pangumulan natu' di ha babaw sin bumi hawpu'. Ha dalam hawpu', pula' in mahinang natu' karayawan, mataud pa in waktu natu' maugpas ha parkala' way kamumpaatan niya ha pag-akhirat natu'. So, dayn ha sabab yadtu diyaak kitaniyu pasabutan in papaglumba'-lumbaun huminang amal salih. Manjari in amal salih yaun pagtawagun, awn surut niya tu, awn sarat niya tu. Hikaisa sarat, subay in huminang kaniya Muslim atawa kan bariman. Sabab bang in himinang sin amal salih yaun bukun Muslim, tantu di' matayma' kaniya. Bang in kaawnan niya kafir, minsan pa nagpatindug masjid mataud, timuyung nagpatindug madrasa, nag-iskolar bata' mangadji', in katan sin gastu luug niya, wayruun kamumpaatan mahasil niya ha adlaw mahuli, ha amal ibadat nahinang niya, bang bukun in kaawnan niya Muslim. Sabab ha jaman sin Rasul, mabaya' hi Aisha radiyallahu anha hipatarrang kātu'. Awn usug hi Ibnu Jud'an, kakilahan ha jaman sin jahiliya. Bang tau ra nakalandu' in pagsarakka iban pagpakaun miskin amuna siya. Damikkiyan tau nakalandu' in sumpat niya sin kasi-lasa niya pa usba waris pa manga kampung amuna hi Ibnu Jud'an. Ha sabab yadtu mabaya' hi Aisha mangasubu karna' hipatarrang sin Nabi. Amu in hinang malaggu' nahinang hi Ibnu Jud'an. Magpakaun miskin. Sumumpat kasi-lasa ha kampung iban usba waris. In hinang niya awn baha' maka niya kamumpaatan. Amuna in agi niya laung niya, "Ya Rasulullah, كان ابن جدعان في الجاهلية يصل الرحم ويطعم المسكين، هل نافعة ذلك؟" Laung niya, "Ya Rasulullah, Ibnu Jud'an, hangkan sin jahil. Makusug sumugpat kasi-lasa iban magpakaun miskin. Unu in hinang niya yadtu? Awn baha' yadtu kamumpaatan karayawan mahasil niya?" Unu in jawab sin Nabi? Laung niya, "لا ينفع." Di' makamumpaat kaniya in nahinang niya amal ibadat. In pangasubu mayta', فإنه لم يكل يوما. Sabab wala' bakas siya nakapamung hambuuk adlaw, رب اغفر لي خطيئتي. In amu in nagmunaku iban nagkahagad, bat awn in Tuhan Rabbul Alamin, amu in makaampun sin dusa nahinang niya, dayn ha sabab sin yadtu wala' matayma' in ibadat nahinang niya. So, bang mu kitaun ha bayta' katu' hi Aisha, iban ha hadis sin Nabi, in amal ibadat hinangun sin manusiya', bang in manusiya' bukun Muslim iban mu'min, tantu di' matayma'. Hangkan in panagnaan sarat niya, subay in huminang kaniya Muslim. Hikaruwa sarat, subay in kaawnan sin amal ibadat hinangun ikhlas pa Tuhan. Bukun karna' dunya, bukun karna' kabansahan, bukun karna' kawasa, bukun karna' alta', bukun karna' parsugpatan, malaingkan hangkan niya hinang ha karna' tuput ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matarrang yadtu katu'. In hikatu, subay siya magad ha bitikan sin Nabi. Sabab bang di' siya magad ha bitikan sin Nabi, minsan pa Muslim in himinang, minsan pa siya ikhlas, di' da yadtu matag amal salih in hinang niya. Kitaa ba in ini bayta' katu' sin Nabi iban sin asawa niya. Awn tū tau miyadtu pa asawa sin Rasul. In agi sin tū tau yaun mabaya' sila umingat sin amal ibadat ini nahinang sin Rasul, ha wala' nila kiyasakupan. Ha waktu man sila kiyabaytaan, biya' hantang kiyatiyu'-tiyuan sila ha ibadat sin Nabi. Sa' in timaybabaw kanila, laung niya, bukun kitaniyu biya' sin Nabi, in Nabi iyampun in dusa niya nakauna iban nakahuli. Ha sabab sin yadtu laung sin hambuuk dayn kaniya, أما أنا أصلي الليل أبدا. Laung isab sin hambuuk, وأما أنا أصوم الدهر، أصوم الدهر ولا أفطر أبدا. Laung isab sin hambuuk dayn kanila, وأعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Laung sin hambuuk, in aku magsambahayang na hadja aku duun, di' na aku magtūy. Laung sin hambuuk dayn kanila, adapun in aku magpuasa na hadja aku, ha katihabaan sin adlaw di' na aku muka'. Laung isab sin hambuuk, adapun in aku umalli' na aku ha pihak babai, sarta' di' na aku mag-asawa. Sabab kita' nila in manga tū nasabbut yadtu mahinang gaggat hikapag-ibadat nila marayaw, iban hikatunay nila sin diyaakan sin Tuhan. Pagdungug sin Nabi, laung sin Nabi, أنتم الذين قلتم كذا وكذا. Kamu na yan in nagdaawa bihadtu, bihani, bihaini. Laung sin Nabi, أما أنا والله لأخشاكم لله وأتقاكم له. Laung sin Nabi, laung niya, adapun in aku kasapahan ku pa Tuhan, aku na in tau labi dayn kaniyu in kabunga' ku pa Tuhan, labi dayn kaniyu in takwa ku iban sin khusu' ku pa Tuhan. Sa' ha dalam sin bihadtu in aku, laung sin Nabi, أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Laung sin Nabi, in aku magpuasa, sa' magbuka' da. Iban magsambahayang duun, sa' magtūg da. Iban mag-asawa aku babai. Na hisiyu-siyu in di' huminang sin hinang ku, bukun dayn kāku'. In maana niya bukun dayn ha ummat ku. Unu in maksud ha hadis yadtu? In dagbus bayta' kātu' sin hadis, minsan pa siya dagbus ibadat, Tatkala wala' miyagad duun ha bitikan sin Nabi, wala' siya nagkatuk iban sunnat sin Nabi, tantu in ibadat hinang natu' yan di' matayma'. In ibadat hinang natu' yan di' duwa matawag amal salih sabab di' taymaun sin Allahu Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Ha dalam bihadtu ini in amal salih, way na sadja sabuli dapat, wayruun dayn ha amal salih hinang mu in di' paagaran sin Allahu Ta'ala tungpas. Dihilan sin Allahu Ta'ala tungbas iban bunga. Sabab in agi sin Allahu Ta'ala, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. Ay dumatung ha adlaw mahuli tungbasan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in tiyap-tiyap nahinang sin manusiya' di ha kabuhi' niya dunya. Sibu' nahinang marayaw, in tungbas pa marayaw, in hinang mangi', in tungbas kaniya tuwan pa mangi'. Damikkiyan ha dugaing ayat, وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. Wayruun dapat mahasil sin tau in di' malaingkan amura in nahinang niya. In nahinang niya yaun mangi' iban marayaw kakitaan niya ha adlaw mahuli. Ubus ampa dihilan kaniya sin Allahu Ta'ala tungbas, di' siya maanyaya, dihilan siya tungbas jukup-jukupan duun ha kakahinang niya. So, dayn ha sabab yadtu in amal salih tuy, dihilan sin Allahu Ta'ala bunga, in bunga niya di ha dunya, iban bunga niya ha adlaw akhirat. Sabab in tabiat sin tau, di' yan bayaan kibbutan huminang bang di' siya dihilan tungbas. Kitaa ba in manga kalpintero? Kitaa ba in manga magtrabaho? Kitaa ba in yaun nagtrabaho ha parinta? Di' saun huminang sin hinang mabuggat yaun bang wayruun dirihil kaniya ganti' tutungbasan. So, dayn ha sabab yadtu amu in tabiat sin tau, di' siya bayaan huminang iban tumilusa sahingga wayruun kakitaan niya bunga. Dayn ha sabab sin yadtu, piyalabay sin Allahu Ta'ala in amu in bulansang niya hangkan amal ibadat, ha supaya mahinang sin tau, asal da dihilan niya tungbas, piyabayta' niya dihilan niya tungbas karayawan di ha dunya labi ha adlaw akhirat. Manjari in tungbas niya ha dunya mataud. Dayn ha manga tungbas niya, amuna in dihilan siya kabuhi' anan masannyang. In katan sin manusiya', sibu' da siya hitu agama dugaing, Yahudi, Nasrani, dugaing pa dayn ha manga nasabbut yadtu, in pangarap nila magkasannyangan ha dunya. Ayaw pa bang siya hi Muslim na, mabuntul in akida. Walaupun minsan himingkuk in akida, minsan larak in pag-agama, in pangarap niya ra magkasannyangan. So, dayn ha sabab sin yadtu pagka yaun angan hulat sin katan, in tungbas dirihil sin Tuhan ha tau nag-amal ibadat di ha dunya, in dihilan siya kasannyangan di ha babaw sin bumi. Amuna in ayat nasabbut ta, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن, in agi sin Tuhan, فلنحيينه حياة طيبة. Hati niya sibu' da usug, sibu' da babai. Nagbulug, binasa, nag-amal ibadat. Ha sarat in siya nag-iiman pa Tuhan sin iman mattan. Way pagsaksa', iban wayruun kiyaalitan sin kasirikan, in pag-iman niya, dihilan siya sin Tuhan hayatun tayyibah. In hayatun tayyibah, in agi sin manga sila salaf, puas dayn ha iman, amuna kunu' al-qana'atu war-rida. In hayatan tayyibah dihilan kaw pag-iman ha pangatayan iban pagrida, iban sin pagngānan qanaah, satisfactory. In manusiya' bang siya kiyarijikian ha pangatayan niya qanaah, siya na in sultan sin dunya, sambat da ku sin Imam Tashafi'i. Laung niya, إذا ما كنت ذا قلب قنوع أنت ومالك الدنيا سواء. Hi Imam Tashafi'i in nag-iyan. Bang in ikaw kiyarijikian sin Tuhan Rabbul Alamin, pangatayan, nagdara sin pangatayan, pagririda, satisfactory, sibu' da awn iban uway magrida kaw. Di' kaw umibu' ha dihil ha pagdaig mu. Di' kaw jumingki ha dihil ni'mat ha taymanghud mu. Di' kaw damikkiyan manguliksung ha karayawan kiyatukbal pa dugaing dayn kaymu, parahal iyaangut mu ra isab biya' kaniya, sa' wala' tiyukbal kaymu, tiyukbal pa dugaing. Di' kaw manguliksung, di' kaw agutan, di' kaw magselos, di' kaw dugalan. In pangatayan mu yan, nagdara kaw sin pangatayan ذا قلب قنوع, pangatayan nagdara sin pagrida. Bang ikaw in kiyugdan rijiki' bihan, laung hi Imam Shafi'i, Shafi'i in nagiyan, أنت ومالك الدنيا سواء. Ikaw iban sin king sin universe. King sin universe, sibu' in sannyang niyu, sibu' in level niyu, sibu' in darajat niyu. Sabab mayta', kiyarihilan kaw pangatayan awn pagrida. In ngan niya yaun hayatun tayyibah, dihil kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in muna bunga ha dunya. Hikaruwa bunga ha dunya, amuna in parihalaun kaymu sin Tuhan, in ahli mu, anak mu, alta' mu. Mabaya' kaw in alta' mu mapalihala'. Mabaya' kaw in anak mu mapalihala'. Mabaya' kaw in ahli mu mapalihala'. Pag-amal salih hadja kaw. Tuhan in naggarantul iban janji' kaymu palihalaun niya. Kita' ba in agi sin Allahu Ta'ala. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. In agi sin Allahu Ta'ala, bang in kiyabungaan sin ikaw maas, in malaas na kaw, awn hikawin mu manga anak, sibi'-sibi' pa, wayruun upaya, wayruun gaus lumag-usaha, way bukalan alta' kiyabin mu, way buyang binatang kiyatukbal mu kaniya, wayruun pila hikapusaka' mu, in agi sin Tuhan, pag-amal hadja kaw salih. In taqwa, amal salih. وليقولوا قولا سديدا. Paghimumungan hadja kaw sin bichara sarayaw-rayaw. Bang mu na hinang in ini amal ibadat, himumungan sarayaw-rayaw, Tuhan in imiyan, aku in bahala' ha anak mu. Aku in bahala' ha alta' mu. Aku in bahala' ha panghu'. In ayat yaun tiyapsiran sin ayat ha dugaing surah. Tiyapsiran sin ha Suratu Al-Kahfi, in Suratu Al-Imran. Unu in Suratul Kahfi, Suratul Nisa. Tiyapsiran sin Suratul Kahfi, amu in kissa hi Nabi Musa iban sin hambuuk salih, amuna hi Khidir. Amu in ha waktu dimatung na hikatu, reklamu hi Nabi Musa, dimatung sila pa kawman, hapdi-hapdihan ku awn uhawan. Di' maingat in kawman kumawa' kanila, hinangun sila bisita, pakaunun, painumun. Sambil hi Musa nakaiyan kan Khidir, unu na ba in manga kawman ini? Wayruun na pakarayaw atay nila. Amu in kimita' ha kahalan di' nila minsan ini adapun hinangun bisita, minsan da kuman mapainum iban mapakaun. Pagsakali pagkadtu nila pa dugu, kita' hi Khidir in hambuuk bay sung na maligad. Pagkasung na siya malukluk malubu, magtuy siya nag-us-us ima kahuy tiyuku, ha supaya di' maligad. Pagtuku niya nakapamung hi Nabi Musa. Ay, ha bihan na laung niya in kaagi sin kawman katu', nakalandu' in ikut. Pagsakali dayawun mu pa in bay nila, sung na malubu, ha wayruun jimanji' hambuuk dayn kanila, dumihil katu', minsan da kuman mainum, minsan da kuman pagkaun. Amuna in kaiyan kaniya hi Khidir, laung niya magsabar, ha asubuhun ini magbutas na kita. هذا فراق بيني وبينك. Amuna ini in pagbutasan ha antara' ku iban ikaw. Ayaw na kaw magburu kāku'. Sa' before kita magbutas, سأنبئك. Suysuyan ta kaw sin hinang ku tu, amu in kiyaumens mu. In hinang hikatu, amuna in bayta' sin Tuhan, فأما الجدار فكان لغلامين يتيمين. بمصالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك. Laung niya, وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما. Adapun laung niya in dingding sung na maligat, hangkan ku tiyuku, in bay ini, in tagdapu kaniya anak yatim duwa yadtu didtu ha lawm sin daira. Manjari in di ha bay alta' pusaka' sin maas niya kanila. Na manjari laung niya piyabuntul ku ha supaya malubug. Sabab bang yaun nalubug, gumuwa' in kusi, pag-agawan sin tau, di' makawa' sin tagmustahak. Sahingga dumatung in adlaw, maakil balik na in manga bata' yadtu, ampa sila dahun mari pa bay, laung niya yari in pusaka' hi ama' mu, na mahasil nila in pusaka' kanila hi ama' nila. So, dayn ha sabab yadtu laung hi Abdullah ibn Abbas, in yadtu dalil tanda' malaggu', bang in maas nag-amal salih, di' pasaran tuwan in anak niya, ha puas kawapat niya, hipalihalaun sin Tuhan iban sin alta' niya, biya' na sin kiyabayta' sin Tuhan kātu' ha Suratul Kahfi. Yadtu bunga ha dunya. Amal ibadat hadja kita. Hikatu bunga ha dunya, amuna in تفريج الهموم وتكشيف الغموم. Amu in karukkaan susa nakalandu'. Puklasan kātu' sin Tuhan iban paluhayu'. Kita' ba in kissa kātu' sin Nabi, amu in tū dayn ha Banu Israil, bang di' kātu' nagpiknik pa gimbahan. Ha waktu sila namanaw-panaw, iyanutan sin ulan. Kiyugdan man ulan, lumawag sila silungan. Sahingga nagkukusug in ulan, nakalawag sila sungag batu. Pagkadtu nila pa sungag batu, kimusug in ulan. Pagkusug, nalikid in batu pilalas dayn ha bud, kimugdan pa lawang sin sungag, nakatampan di' sila makaguwa'. Na manjari duun man sila, turun nila di' maginsil. Sabab mayta', malaggu' in batu. Na wayruun nakaingat kanila tau bat yaun sila duun, na-trap. Wayruun na isab cellphone, di' kātu' hikakontak nila, yari kami na-trap. Na manjari unu in hinang nila, malaggu' sa karukkaan, malaggu' kasusahan, sa' in hinang sin Tuhan kanila, ha sabab sin amal salih nila. Laung sin hambuuk dayn kanila, tumtum kaw kunu', bang unu amal salih, sa' laggu'-laggu' na hinang mu. Laung sin hambuuk dayn kaniya, marayaw laung niya amu ini in malaggu' na hinang. Laung niya unu, in aku laung niya, dayn ha manga kabuhianan, hipahampit ku ha maas ku, in painumun ku sila gatas kambing. Taga asawa aku, taga anak aku, taga ina'. Manjari bang aku laung niya makaka' gatas, muna painumun ku dayn ha katan ina' ku. Bang awn pa makapin duwa anak ku, bang awn pa makapin puas in anak ku asawa ku, bang awn pa makapin ampa ku minum. Hati ku baha' laung niya nagtagha', natarasaw aku, iban nabisi. Miyadtu na aku laung niya, namuga' gatas. Sakali biyutang ku na luluunan pagdatung ku pa bay, ina' ku natutug na. Wala' ku na iyabutan bati. Na manjari laung niya mabuga' isab aku, pukawun ku siya ma-disturb ku. Na mabuga' isab aku, lumayu' aku kan ina' ku, pagbati niya di' ku siya mapainum. Manjari unu in hinang niya, yaun niya, tiyungguan hi ina' niya. Bang makabati' painumun niya. Na bang kunu-kunu makabati' di' ku niya painumun. Sambil iyabutan tumandung. Yaun na in anak niya nagtangis ha sikan niya, iban agi iinum na. Imiyan pa in asawa, painuman na in anak ta. Alam niya di'. Kamu nakabati' hi ina' niya subay na labing adlaw. Nakatug na in anak iban asawa, yaun da siya timatagad. In pagmarayaw niya ha ina'. Ubus ampa niya piyainum in ina' niya. Ampa niya piyainum in anak niya. Piyainum in asawa. Bang awn nakapin ampa siya minum. Ubus ampa siya imiyan pa Tuhan. Ya Allah, amal ibadat hinang ku Bang awn kataymaan kaniya, ya Allah, lappasi kami ha adlaw ini. Nagiling in batu ha amal ibadat na hinang niya. Sa' di' pa sila makaguwa'. Laung niya hambuuk, ikaw isab, Job. Na laung sin hambuuk, maray bang ha amal ibadat, amu ini isab in malaggu' na hinang ku. Laung niya, unu? Na in aku, laung niya, lella isab. Magguna denda. Na awn, laung niya, denda kamu. Na anak sin amaun ku. Na laung niya, namaligkat. Kasusuwakan sin tau. Kabayaan ku. Jadi laung niya, minsan mabaya' kaku'. Minsan pa unu in hinangun ku. Na sabab yadtu, laung niya, ati ku piyaratungan musiba in babai. Na magguna way na tuud dapat. Sin. Na way na kasuukan. Di' malaingkan sumuuk kaniya. Na atatkala in babai yaun nagkuna, naliyawangan niya. Ubusan pa niya iyan. Laung niya, "Kaingatan mu da isab, Inda', bang unu in kabayaan ku kaymu. Bang mangari kaku', ari ka na kaw makawa'. Sanda ku man magkarun. Mamarahi na kaku'. Na bang ta kaw makawa', labi na tuud afdal." Na way mahinang sin babai, nagigit. Insa' way dapat subay niya hinangun. Duun na ha kulangan, ha kulangan na. Way na makapagang. Sabab bakas niya na dihilan sin. Kitunay na sin babai in hajat niya. Ay duun man ha, sung na siya sumuuk, iyan na siya sin babai. Ittaqillah. Kabuhat da kaw tutup pa Tuhan. Ayaw mu suluga in singsing bukun ikaw in tagmustahak. Ayaw kaw sumulug singsing bukun ikaw in tagmustahak. Yaun na siya ha taas sin kantil, pag-iyan hadja ittaqillah. Dimahan in kalima pa pangatayan niya sin inum, diyamak siya sin damak na kalandu', minig siya dayn ha hinang mangi' yaun, tiyangkisan niya, ampa niya iyan in babai, "Ig na kaw, ay na kaw masusa niya, aku na in dihil ku kaymu." Na bang laung niya, "Ya Allah, wala' ku na hinang in hinang yadtu ha sabab buhat ku kaymu." Minsan pa in pagkala' yadtu, yaun na, way na, laung niya, rapat, na andu' lappasi kami, dayn ha sabab yadtu nagigsil in unu, in batu, sa' di' pa sila makaguwa'. Na laung niya, "Ikaw, rakuman in nakapil, unu isab in kaymu?" Na laung sin hambuuk, "Aku," laung niya, "awn kiya namu' magtatrabahu. Ubus ampa namu' kiyadjihan. Awn hambuuk nagtrabahu dayn kāmu'," laung niya, "minig, wala' kimagadji. Na manjari in gadji niya duun kāku'. Yaun da nakabin, in natali' ku piyami ku," laung niya, "binatang. Na sambil timaud in binatang, yaun na in kambing, yaun na in sapi', yaun na in unta'. Sambil nami' aku ha sin yaun babai, banyaga'. Magtunggu'," laung niya, "sin buyang binatang niya. Dimatung in adlaw, yan na siya." Laung niya, "Bang manga kāku' taymanghud, kakilahan mu pa?" "Uy," na laung niya, "huun, di' ta kaw kalupahan. Ikaw in bakas nagtrabahu kāku'. Di' ba," laung niya, "awn hangkagadjihan, wala' mu aku kiyarihilan?" Laung niya, "Huun." Na laung niya, "Amu sa in kiyari ku, kawaun ku na." Laung niya, "Atud kaw pa. Pagkita' niyu manga buyang binatang." Ya, laung niya, "Kaan, amu na sa awn." Kiyuglaan. Ya, isab laung niya, aku isab kiyuha kuwan mu. Saukat na aku bang di' kaku' miskin. Di' isab aku laung niya, ju'. Ati laung niya, wallahi, amu na yaun. Na suysuy niya na. Sambil babai yan, kaymu sa yan kawaa. Na bang laung niya, "Ya Allah, wala' aku natimtim sin alta'. Ha bihag ku taud duyan, pagga in piyagkapital ku gadji niya, ibadat salaggu'-laggu' wala' natimtim sin alta' andu', ya Allah, lappasi kami." Dayn ha sabab yadtu naukab, naligid, nalappas sila dayn ha kabinsanaan. Alhasil in amal salih, makapalappas kātu' dayn ha kabinsanaan. Mabaya' kaw? In jawab, parayawa in pag-amal mu ibadat. Akara in tū sarat yadtu, ha supaya siya matawag amal salih. Hikaupat, tungbas ha dunya, amuna in lumasa kaymu in katan makhluk. Bukun hadja tau. Awn waktu sambil binatang lumasa kaymu. In agi sin Tuhan, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. In agi sin Tuhan, in manga sila nag-amal ibadat, papanjarihan sin Allahu Ta'ala in duun ha pangatayan sin katan makhluk lumasa kaniya. Lumasa kaymu in tau, lumasa kaymu in jin, lumasa kaymu in binatang, lumasa kaymu in kaibanan makhluk. Sabab Tuhan in nag-iyan. Kiyabayta' sin manga salaf, hi Abdullah ibn Abbas, iban na sin manga murid niya, in agi nila hibutang ha pangatayan sin manga makhluk in lumasa kaymu. Mataud tuwan kakitaan mu ha kissa sin manga salaf. Sambil mangahas lumasa, biya' na kan Malik bin Dinar. Sambil manga binatang, biya' na kan sapina, ipatan sin Nabi. Damikkiyan biya' na sin halimaw, biya' na kan sila Ibnu Athyam. Kakitaan mu ha manga salaf. In manga ini lumasa, mahinang pagkait. Sabab mayta', in manga tau yaun nag-amal salih. Na mabaya' kaw isab awn tungbas niya ha adlaw akhirat. Yadtu ha dunya, upat dayn siya punta. Ha adlaw akhirat, mataud tungbas. Muna-muna tungbas bang dumatung ha adlaw akhirat, husnul khatimah. Amu in dagpatan kaw sin kamatay duun ha lawm karayawan. Ha lawm amal ibadat, ha lawm sujud. Ay, manga sahabat, dayn ha manga madaran hiduwaan nila. In madaran hilapit sin dila' nila laung niya, اللهم ارزقني ميتة حسنة. Ya Allah, rijiki aku kamatay marayaw. Laung sin manga murid nila, unu in kamatay marayaw? Amu in mapatay aku nagsusujud. Sabab in agi sin Nabi, أقرب ما يكون العبد لربه وهو ساجد. Sasuuk-suuk na kahalan sin ipun pa Tuhan niya, bang hinakbuhan siya nagsusujud. So, dayn ha sabab yadtu sarayaw-rayaw kamatay, amu in miyatay kaw ha lawm sujud. Mataud salihin, salaf, iyabutan sin kamatay nagsusujud. Laung sin di Bidri bin Nasiyah, di' na makahibalik na makapula', sa' masuuk man in kamatay, bang magrib. Nakaiyan ha manga anak niya, "Andu', kaan niyu in badju' ku?" Nakatulahan tuwan kay makulangan, kiyug na in anak. Laung niya, "Masigi ama'." Kaiyan ku tubig mag-ayil aku. "Andu', kuwana niyu in abara ku, dahan niyu aku pa masjid." Simak tuwan ha ulihan sa. Timakbir ha ulihan sin takbir sin imam. Simujud, rimuku', ha ulihan ruku' sin imam. Ha sujud kahinapusan, simujud sin sujud, di' na balik makasujud. Simujud sin sujud, di' na balik makatungas. Simujud sin sujud, di' na siya kasilakan sin suha sin dunya. Na inu-inu in ha daig niya nagsusujud na man in sila nagtatahayat na. Yaun na man in hambuuk tau salih salaf simusujud, pagsalam nila, yaun na man simujud, paghibal nila. Miyugtu' na in manga kasujuran, laung sin manga tabi'in, miyustajab in duwaa niya, amu in mag-iyan siya, اللهم ارزقني الميتة الحسنة. Ya Allah, rijiki aku kamatay marayaw. Husnul khatimah. Laung sin Nabi, إن الله إذا أراد, bang in Allahu Ta'ala khayran ipun niya, istakmalahu. Bang in Allahu Ta'ala mabaya' hambuuk ipun niya awn karayawan, usalun niya. Laung sin manga sahabat, قيل يا رسول الله كيف يستعمله؟ Biya' diin in pagpakay kaniya sin Tuhan, in agi niya, يوفقه للعمل الصالح قبل الموت. Tawpikan sila sin Tuhan mag-amal salih before ha kamatay. أو كما قال صلى الله عليه وسلم, in ngan niya husnul khatimah. Hikaruwa hinihil kaniya, al-bushra, pakuyapun siya duun ha naja' sin kamatay. Laung hi Waki', hi Waki'. Laung niya al-bushra في ثلاثة مواطن. In pagpakuya ha tau duun ha tū tampat. Hikaisa عند الموت, in hikaruwa في القبر, in hikatū عند البعث. Manjari duun ha kamatay pakuyapun kaw, in agi sin Tuhan, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Sambil pa kahinapusan sin ayat. In amu tau nakaamal salih, nagpabubuntul sin amal ibadat, bang dumatung in waktu, amu in tangsuan na in manahut niya, ha naja' sakaratal maut, muna-muna تتنزل عليهم الملائكة. Magsalinggan, magturun in kamalaikatan. Unu in hinangun sin malaikat, dihilan sila tuma'nina ha pangatayan. Amu in malawa' in karukkaan, malawa' in kasusahan. Di' na siya makakinam kasusahan iban, di' na makakinam buga' iban karukkaan. Ampa iyanun sin malaikat, وأبشروا ألا تخافوا ولا تحزنوا. Laung Ibnu Atiyah, in ألا تخافوا, ayaw na kaw mabuga' sin amal ibadat mu. Ha wala' natayma', tiyayma' sin Tuhan kaymu, tunggasan na kaw. Ayaw na kaw masusa sin dusa mu. Bat wala' iyampun kaymu sin Tuhan, iyampun na. Pagkukuyag na kaw. In dagpakan mu na Tuhan mu, hulaan surga'. Di' kaw mabuga' na sa niya. Dumatung in malaikat, iyanun kaw sin bihadtu. Tawagun kaw sin malakal maut, يا أيتها النفس الطيبة. Nasabbut ha Qur'an, يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية. In ayat ini diyungug sin sahabat ha waktu miyatay hi Abdullah ibn Abbas. Diyungug nila. Kiyublaan sila, mayta' awn suwara diyungug nila. Biya' ini in bangka hi Abdullah ibn Abbas. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Pagkita' nila biya' hantang manuk-manuk asang puti', timapu' pa dangkal hi Abdullah ibn Abbas, pagkita' nila wayruun. Gimuwa', يا أيتها النفس المطمئنة. Mabaya' kaw tawagun, يا أيتها النفس الطيبة، اخرجي. Guwa' na kaw, pakain, إلى مغفرة, pa kaampunan, iban sin kahuhulmatan sin Tuhan Rabbul Alamin, sumaggu' kuyag in durugu mu. So, busra kaniya. Tungbas sin amal ibadat niya bang adlaw akhirat. Hikatu tungbas, masannyang siya ha siksa' ha lawm sin kubul. Mabaya' kitaniyu masannyang, mag-amal kitaniyu ibadat. Ampa way rapat tuwan in kubul magpangkiki. Kita' apa in nasabbut hi Ibnu Kathir ha kitab niya Al-Bidayah wan Nihayah. Ha jaman in daula Al-Hadrami, miyari sila pa Bahrain, nagdā sin Islam, naawn in pagparang. Awn hambuuk dayn ha manga sahabat iban nila nahawl. So, diyā nila namuwi'. Duun man ha dān, iyabutan sin kamatay. So, libu' nila na, siyaput, siyambahayang, iyan in kiyubul. Kita' sin hambuuk kawman, pamayhuan nila. Laung sin manga kawman bukun tau ini, manga dagbus barbangsa, manga sari, manga Quraysh in tau ini. Ubus nila kiyubul ini, iyag sila sin tau tagad na. Laung niya, biya' in pamayhuan niyu manga bangsa Quraysh kamu. Na laung niya kiyugdan niyu. Hawnu kamu laung niya Makkah, laung niya sibu' da Makkah iban Madinah. Laung niya in amu in kiyubul niyu iban niyu yaun, tau mahalga' kaniyu, laung niya huun. Biya' da baran namu'. Na laung niya baytaan namu' kamu sin tabiat sin kawman namu'. Wayruun tau hikatanum di labayan dum in di' kaliun sin binatang, sakpi'-sakpiun in kabukug-bukugan, kaunun in kaunun-unuran. Na bang kamu di' mabaya', minsan pa biya' diin in lawm, masakpi' in bukug, makaun in unut sin taymanghud niyu, andu' transfera niyu pa dugaing kawman susungun niyu, wayruun binatang duun ha kawman nila. Nag-order hi Ula Al-Hadrami, laung niya ha manga iban niya sahabat, "Kalia." Pagkali nila di' na mabaya' tumungas. Laung niya, "Abutan kita duun, guwa' kamu." Di' na mabaya' tumungas, simung siya. Pagsud niya in luak sin kubul ha lawm, subhanallah. Iban hamut. Ibnu Kathir in nagbayta' ha kitab niya Al-Bidayah wan Nihayah. Siya in nagsabbut. In luag sin kubul iban mahamut, wala' na duun in bangkay kita' nila. Laung hi Ula Al-Hadrami, tawagun niyu na, dumiritsu na kitaniyu pa Madina. Ikaw taymanghud, mabaya' kaw in luag mu ha lawm sin, di' ini laggu'-laggu' sin kubul sa' maluag. Pag-amal hadja kaw ibadat. Malappas kaw in hagipit iban siksa' sin kubul, pataura in amal salih. Sabab bunga, irihil sin Tuhan kaymu, bang ikaw nag-amal salih, pasannyangun kaw ha lawm sin kubul. Iban pahayangun kaw ha lawm kuwan sin kubul. Busra yaun pag'iyanun hi Imam Waki'. Laung niya, البشرى في ثلاثة مواطن: عند الموت، وفي القبر، وعند البعث. Bang kaw bangunun na, busra. Katuy kunu' salaggu'-laggu' kabangsahan, acknowledge kaw sin Tuhan. Acknowledge kaw sin Tuhan. Bang hi Bongbong Marcos, i-acknowledge kaw ha speech niya, adtu na aku kabangsahan. Jari na bang in Tuhan Rabbul Alamin. Pagbangun mu, laung sin Tuhan, وتتلقاهم الملائكة. Baakun kaw Tuhan sin malaikat ha bakas. Biya' sin pagbaak honorable mari sin manga local government, butangan medal in abaga. Ampa kaw iyanun sin malaikat, هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Amura in adlaw kiyajanji' kaniyu sin Tuhan ha waktu kamu ha dunya, in biya' sadja kamu mag-amal ibadat, mag-amal salih, magbulug binasa, yari na. Ubus ampa kaw acknowledge sin Tuhan, يا عبادي لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Ya subhanallah. Awn pa kabangsahan dii hilaggu'. Tuhan in imiyan kaymu, يا عبادي. Biya' da sin katawag niya ha Nabi, سبحان الذي بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. In Nabi nag-proud biya' da sin kaiyan niya, أنا عبد الله ورسوله. Ubus tawagun kaw sin Tuhan, يا عبادي لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Puas sin busra ini sin malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw mabaya' dumawhat sin yaun, ibadat, pag-amal salih. Sa' in amal salih di' maka, bang di' maka in tu sarat. Subay in tu sarat pasandungun natu' ha pagtawagun amal salih, ha supaya awn bunga mahasil natu'. Bang wala' in sarat, malawa' in bunga mahasil natu' tuwan ha adlaw mahuli. Jaman natu', matipun kita limud hinang ibadat. Sa' ibadat ha pangita', sa' bang natu' hipa-check, hipa-scan ha sunnah sin Nabi, wala' nakapas. In kagunahan duun pagpa-check mu ha ibadat ha sunnah sin Nabi, magkatu', laung niya check, hinanga. Minsan pa sibi'-sibi', patutuga. أفضل الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Sa' afdal-afdal na amal ibadat mu pa Tuhan, in maintain, minsan pa siya sibi'-sibi'. Bang mayan na pa-check mu, nagkatu' iban sunnat sin Nabi, iban kaikhlas in pagtunay mu, sarta' in ikaw mu'min. Nagyaya in maa mu, iban pag-iman way tamak-tauktuk ha pangatayan, way kiyaalitan sin kasirikan, iban way paghawal-hawal, iban pagsaksak, na hinang mu, insya Allah, in tungbas mahasil mu, ha biya' bayta' katu' sin Rasul, iban biya' bayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mataud pa manga tungbas, dugaing ha adlaw akhirat masabbut natu', mura-murahan, maniyu'-tiyu' patumtum, nakahaba'-haba' na, man-man papagbarakatun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna-muna magsukul pa hambuuk guru natu' kalasahan, ini nag-welcome kamu, mari pa kawman niyu, ini yari kitaniyu nakapagpaymata ha adlaw ini, mura-murahan bang man ini, mahinang dan hikaampun ha dusa natu', hikatayma' sin ibadat natu', hikakusug natu' magtawbat iban mag-amal ibadat, sarta' mahinang dan iban sabab hikaganap sin timbangan sin karayawan natu' ha adlaw mahuli, in mahuli mamaid natu' ha lapal kasi-lasa kabiyaksahan natu'. أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.